কয়জন আছে? অন্যরা? অন্যরা তো আসবে না। Omo thajak no, aro? Aro bu jaga? Omo oro thajak no? Tini belai kheno khakchango, tani hwnba tini chini kormi jara tongnai, tini samung hwnmaya, tini poriskar porichonno tonani bagwi, chini Tiprasa wngwi tini ponchayat sap clean khlainani bagwi borok permission lagwino khlaiwi tini chini bororok jokhon poriskar khlaimani pore tini RSS ni gunda bahini rok tini chini kormi ni upor akromon khlaio. O akromon no chwng naisleo. Tini o omo hai khe je akromon chwng Tiprasa wngwi as a chini Tipra Mothani wngwi chini adong rokno chwng naiphini phaijak. Bibinno tini borokno ahato nungwi tini bwkha sao, tani hwnba tini o omo hai je bumani RSS ni gunda rok, obo chwng selengo. Tini o Bharat ni ekjon nagorik wngwi borok tini chini je poriskar porichonno tini as a ta hwnnai chini mukhyamantri wngthok, tini o chini pradhan mantri wngthok, joto borok sano je poriskar porichonno. Kintu o jaga o tini chini Tipra Mothani borok wngwi poriskar porichonno no borok naisle de naisle saimaya, kintu omo hai je poriskar porichonno je sara Tripura rajyo chwng khlaithai nango, obono tini RSS ni gunda bahini rok borok naichajakya. Oboni bagwi chwng obono naislengo, chwng tini chini je kormi rok bujakmani chwng obono chwng tibro birodita khlaio borokno, jate omo hai jate next time wngya twi chwng police prosason bai bo korok salainai. Obo jate in future o omo hai poriskar porichonno khlaitani o jate omo hai bada khlaiya twi. Tei tini je chini kormi charjon ahato wngkha, chwng borokno naiphini phaiha. Phai naimani bibinno injure wngjak, yak rogo kwbangma bujakjak, tini bini yakung rogo kwbangma bujakjak. To oboni bagwi chwng tini khna, tini to chwng tei thangmaliya, khwnapni bisingo chwng case rwnai, jate je je oporadh khlainai borok jate sasti wngthok. Hambai. Kortasi bazar sapai, ponchayat math sapai, অঙ্গনওয়াড়ি সাফাই, উপস্বাস্থ্য কেন্দ্র সাফাই, তার মধ্যে আমরা সাফাই করতে করতে এরা হঠাৎ করে আয়া অ্যাটাক করছে আমরা উপরে। কোন পার্টির লোক? এটা বিজেপি। ও, আপনারা কোন পার্টির লোক? আমরা টিপ্রা মথা। ও, ঘটনাটা কোন ব্লকে আন্ডারে? আমরা ঋষ্যমুখ ব্লকে আন্ডারে। ও, আচ্ছা, আপনারা এখন কোন হসপিটালে আছে? কলাছড়া হসপিটালে? হ্যাঁ, আমরা কলাছড়া হসপিটালে আছি। ও, আপনারা তো বিলোনিয়া হসপিটাল থেকে কাছে, কিন্তু আপনারা বিলোনিয়া হসপিটালে? না, না, এখানে তো অনেক, এরা সারার মণ্ডলের মধ্যে এরা বিজেপির একটা মণ্ডল বলে ব্লক, ব্লকের সব পোলাপানি দিয়ে নিয়ে এরা আক্রমণ, রাস্তার মধ্যে আক্রমণ করার এরা প্রচুর তৈরি হয়ে রয়েছে। তারপরে যায় এর জন্য আপনারা এখানে? এদিকে আমরা আছি। আচ্ছা, ধন্যবাদ আপনারা।